Hurian itu hatta horas madihita nama dohoti parmingguon di bagas joro HKBP Mampang Prapatanon lumobi di hamu natongon obasod dope parjulu sahali marminggu di HKBP Mampang Prapatanon dongat tama debata asa masuk kita tu parminggu ta taparade ma rohad ho pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta siya buku de nomoronom ayat sada 1 Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia natu mo palangit dohot tanoon, amin. Dialo debatado akan najukat roha, alay dilehod do asini rohana tu akan naserep marroha, haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan nasokal jalana bonar. Dialohodo nagijang marroha. Jala dipati bohodo na serep marroha. Alani ihu pangido hami tuho. Seramo tihami. Asa unang jukat tami. Unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asa uduk serep. Tubuk jala burjuro hanami di hadapan nihalak saluhut. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima sian patik perjulu dohot lapatanna. Patik perjulu, au do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakku pau bahenommu debatam. Dia do lapatan nii, odok, ikon ubiar rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasa na adong atong rak mangidogo ko mahita tu debata lahu mangulahon pati nai ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na ubar pati mi amin.
Tatopoti ma dosata. Ale Tuhan de batana badia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Semar pangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa ma sude dosa nami. Dangarong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Musat piak kaduluk, jala humuttal karobean, alayang go parasi ni rohakku nasotupa musat sian ho, jala padan ni hadameokku nasotupa humordit, ninna Jehoba siasi ho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion ima sian pesalmen bidutul 24 ayat 10 satu ayat 20 tajahama marsoris-sorin. Saya manatap do mata ni Jehovah tu kapartigor jala pinggol na tu angguk nasida. Mangangguhi do kapartigor gabi ditangihon Jehovah do jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena. Lan pe parniahapan ni partigor alai dipalua Jehovah do ibana sian sudenai.
Sai hamatehonon ni parjahat doha jahaton. Jala sai marutang dosugut akana makosom partigor. Ima sahatna mertua doa kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidak kom maha porsiao tai songon na hina tidak kon ni dongatta saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguku na suatu dosan na tumapalangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinugon si Maria na gabi-gabian siya tot di porbadia adorang suhabubuhan ido tu kata na tungaon na birnit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tuba nuator bumitan na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu sudru lau hudul tu siya mendebatai Jehovah na may pargugu na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tutanon manguhumi halak nama au porsea di tod di porbadia jala adong sadahuria nabadia ria hatopannya Kristen akan nabadia do dihasasan di dosa do dihatai namadok mulak mau busur dan Kor sian ina hana
Tabi kema titing di huriata. Tabi kema titing ni huriata di bagasan mingguon. Aparjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu 10 tolu dung tritatis. Hasi tulu sadaon ni di bata. Do topik togu di bagasan Tuhani. Sian Efesus onom ayat 10 1 ayat 20. Paduahon pilihan amplop kotilon dan tahun eksklusif Oikumene 2024. Saderion minggu 25 Agustus 2024. Tapasatma pilihan amplop tu kebutuhan aka ulau nihuria namar podrumon tu pesta gotilon dohot tahun inklusif Oikumene tahun 2024. Tapasat mai di tiki masih jalangan di parade do ingananna di lambung ni pintu aruar. Patuluhon namonding di hari Minggu 10 Agustus 2024 nunga marujung ngolu situa jasingal hadomuan sidabutar PH pasok limahon bata berlari fun walk and fun run. Pada hari Minggu 15 September 2024 akan diadakan bata berlari dan fun run bertempat di Kibik BSD City dengan akan hidup sehat dengan bergerak dan berolahraga sekaligus berdonasi untuk pengembangan program HKBP Peduli Difabel. Bagi jemaat yang ingin mengikuti kegiatan ini dapat mengisi link pendaftaran di http Batak Berlari Aktivis ID. Saplonom ruas namar sahid tabuan ma di bagasak tangyakta akar ruas namar sahid. Hatani di bata pasat ma dalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana patu rehon. Sian Psalmen 37 ayat 5. Pasal 37 hon namar ulang tahun. Parhaldo dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan Samenggon. Di dohatan di bata di tanganna siamun do ganjang ni umur jala di hambirangna do hamuraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 16. Pasal puluwaluhon namar ulang tahun pardongan saripeon. Parlado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun Parsaripion tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan Samenggon di dok hatani di bata alai di jolo ni saluhutna masih haolongan situtu mahamu ai dihukupi haolongan ni rohai do godang dosa sada Petrus 4 ayat 8. Parepengon terlampir akapelian hamuletion dohot na asing naso jinaha di titingon daidama di harotas acara nadong di tabe songonima titing ni huriata di bagasan nasa menggion tuhata ma masuk. Puji-pujian sian paduan suara wanita HKBP Mampang Perapatan.
Tapuji matuhatta marede mahita siap buku ede nomor 127 ayat sada dohot udukna laos tapasaha ma piliata di bagasan las niroha pilihan sada A sada B.
kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti, ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom horas ma dihita sa luhut na. Hurian ni Kristus, hata ni debata, nagabi ujahan ni partodiota, di parminggota di bagasan sadaryon, ima natarsurat di Efesus bidu onom, mamukamay siyan ayat 10, tolhas may sahatu ayat na pa 20-hon, Efesus bidu onom, ayat 10, sahaturori ayat na pa 20-hon, tajahama secara responsoria. Sijata ni halak Kristen, dukon ni gabe tuguma rohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagugoon na natugwi. Aidada marukil hita mangalumudar dohot sibuk. Aka harajaw do, aka parhuaso, aka sigonggomi hasyangan hahulumonon, aka todi hajahaton na digidjangi. Atong jongjong mahamu marhohotson hasitongan digoting muna, aka naung manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani. Akupni sudenai jalo hamuma lobu-lobu hapor siauni. Hai topak kamu do marhiti siani sudi subia api ni parjahati. Martangi yang mahamu, mardongan sadok pangiduan dohot elek-elek di bagasat toddi manang sadi haripe. Huhut dungo jala jugul totong tumangyakon saluhut akka nabadia. Rapita. Ai tusido disuruh au natarateon, asa marhiras niroha au disi, makata hotca songon natama. Ido yang go sahatna. Hamok kadamang dohok dainang naniha holongan di bagasan Yesus Kristus sadar dohita na marpora kita nuai. Melulu kita hanya sibuk membahas tentang politik, sibuk membahas tentang ekonomi, sibuk membahas taringotu utang ni bangsoon. Terlalu kecil kita hanya memikirkan yang demikian. Kita ini seluruhnya bukan ekonom. Dan kita harus mengakui bahwa kita punya kelemahan di situ. Alai taparrohahum mahamwa kadamang dohok dainang si mati-mati ru hapik na manguluon. Jale si mati-mati ru hapik na martuhanon. Ido bahin na hudok hamwak kamanginang sadar dohita na marporang nuay. Molo tapai hutiut hamok kamanginang di padan narubin, ada suatu janji yang diberikan Allah kepada Abraham. Aku akan memberkati siapapun yang memberkati engkau. Saudara sadar bahwa berkat yang dijanjikan Allah itu termaktub dalam peperangan. Ai perperangan do dipuk ke bangsa Israel lahu memerangi halak Kanaan. Dan ketika kita membahas tentang peperangan di dalam perjanjian lama, sebenarnya kita sedang membahas tentang peperangan rohani yang manginang. Alai nuai marhite turpukta sadareo dang ditugiho kita marporang. Mabuat senjata pistol do na kanasing. Alai bere kita ma sada perperangan na macai masif. Na ternyata simultan terjadi di bagasan pernguluonon parroho kamu nangit-nangit. Didok nakaning hamok kamanginang di bagasan turpukton. Ay dada marukil hita mangalo mudar dohok sibuk. Tatu si do mudar dohok sibuk.
Kita sekarang ini hanya berantem persoalan tidak bisa makan ini, tidak makan itu sibuk. Daging doi. Dia bisa rupa hita dohot halak farisi nama dokon guru. Bereng si siami, dang diburi tangan na laho mangan. Ay ganup na bongo tu pamangan na, molodang jolo mamuri tangan, da mangarotaki diri doi. Yesus madokon, dang rotak jolo mataringo tu na masuk tu pamangan na, alena haruar siya pamangan na do. Ini peperangan kita kamangina. Molo holan sekedar taringot tu hal-hal na bersifat lahiria do hitan waing membahas taringot tu na masa ding ulut tahun mamekmet tu ha kristenotai. Jala taparoha manuaing hamok kadamang dohok dainang. Adong sada hal na dipaingot ton Apostol Paulus tu si Timoteus. Taringot tu ulawang pagkubasyon na Timoteus, di bagasan sada Timoteus onom ayat onom. Dalam bahasa Indonesia, bahwa ibadah itu harus disertai dengan rasa cukup. HKBP Mampang Perapatan sebelum datang beribadah ke sini harus berangkat dari rasa cukup. Mengapa demikian? Karena ternyata banyak orang datang ke gereja ini dengan orientasi ingin menambah dan kemudian ia merusak ibadahnya. Songonona kamanginang. Rohita tu para minggu non dang neng mangidu-idu tu debata songon na mangidu-idu tu datu. Tatu sirona yang perpurangan ni bahwa sekarang ini kita hanya mau mendengarkan khotbah Wahama asa memperoleh income yang lebih. Wahama jamitai asa penguluhun hadiryoku asa hobasa makerjon ulokku asa tabah hamoraku, bukan itu. Alai ditiki rohita beribadah, rohita marsoba di bagasan perminggoton kita berangkat dari rasa cukup. Supaya saya bukan mental pengemis, mental budak ketika saya datang berhadapan dengan Tuhanku. Asa hibul holong ni rohaki tu Tuhani. Dang sasaoti kaulon hol na mangido do akan nasi. Akka manginang huparwahon na parpudion gudang do akan na tua-tua marsak mangidak kaya nakon na alaniaha. Ganup toki mar telepon alay dang disuku kabar ni na tua-tua na sehat do manang narang. Alay ganup toki mar telepon holan ning madokon bapa oma nga habis sepeku kirim jo. Lastur hamu nak kamanginang molo iya nak komuna pinarbur hak munay daw halay holan mar telepon tu hamu madok ma habis duitku. Bangga orang amang danina. Tidak akan ada orang tua yang bangga ketika anaknya hanya berkata ma habison, ma vision, ma belikan ini dan lain sebagainya. Tuhani pe juk dorhana mamerek kita mol konsep berpikir tataringo tu beribadah holan sebatas sesongoni. Ai rohita martangyang tu Tuhani Tuhan tabahum maon, tabahum man, tabahun mai itahe inna Tuhani. Amo kadamang dohok dainang nani haholongan bahasa Apostol Paulus madokon macariko do taringo tu si jata ni haporsyota lau mangadubi taringo tu si subia ni hahulumonon. Adong dipaki di sisa dahata na menarik didok madisi utian. Akamanginang nakaning dibigi hamudo na markurodison. Apa yang saudara tangkap ketika mereka tampil di depan ini naneng marporang doi. Atas nama Mampang Perapatan. Molo juara sada na sida Ahmad Honota. Wah puji Tuhan. Luar biasa do pungan ina ni Mampang Perapatanon. Alay molo juara bolok. Pele lahud doi. Bele tahini inna doi. Dan kita harus menyadari amanginang. Kebanyakan dari antara kita kala dulu sebelum berperang. Ay holan adong tantangan ngapi tortarokon arang tola pawe mang, arang tola pawe. Uji jo, coba jo, tidak ada orang yang langsung bisa. Pelajari dulu. Nakaning agak molde. Ali arong ko nakaning hola sidung na sidang berkor terbegiau na agak lucu. Jala arok ku bigi hamu nakaning mangihuto ni si ting inhamu kan. Terlohot tadi. Terlohot. Itu salah satu lagu yang sulit bagi saya. Ali bahasa bui nasi bui mangguru honi. Molodang mardongan ringgas ni roha, dang mardonga parsihohoton, mereka tidak akan mampu. Ali bahasa bui hitam menikmati, mereka terus berjuang, mereka terus berusaha. Dukuni, wah mantap, tepuk tangan dong nak kaninga manginang. Itu teh, muliati mah dia kena bertepuk tangan. Ali beribadah duhi dalam pola bertepuk tangan kiak kamunian. Ali beribadah duhi dah. Alaniaha, alanasida nama milih dirina duit itu debata. Sebenarnya yang kita harus puji itu adalah Tuhan. Muliati ma Tuhan, Allah dipakai hona sida mengurupi hami asal marsihohot tami lahu makka prosyeho.
Hamok kadamang dohot day nang nani hakolongan sa tabi tuak kaama. Yakit dua wakay nang adorang soborhat na kaning akamaton jolo di liyaw kamu dohohos na kan. Akay nang ibu-ibu iliyaw kamu na kaning ikat pinggang niya maton. Iliad dua de. Ayaw mahita kan. Terus ini mangalu si bolis do hita. Hape teluk baru persaut ni. Ay do bahin na turpukton na kaning sederhana ro mga tu si taringo to parpurangan taringo to mga dubi si polisi. Ay didok na kaning kadiru si paradiota asaboy hita mga dubi si polisi. Ingat amanginang si polisi umalo sa kita dah. So tung diri po hamu umalo hamu sa si polisi. Ay haro anak ni dibata di ujuni bala mahamu. Ay anak ni dibata nga hata ni dibata nagabi daging di ujuni tulu hali. Belam maruas ni HKBP Mampang Perapatan. Unang-unang holan hanay kalur hamon no siyan piton nga pitor aro pangujunan ni. Happy pitor aro go ide. Halo pangujunan inna kan. Hali holan na tarujum mahita torus. Didok nakaning hamok kadamang dohok day nang marhite turpukta di bagas sa daryom. Asa marhohotson ido fungsina marhohotson hasitongan bahaya betul akamanginang martahi hamu gabi menteri alay dang marhohotson hasitongan kolaps kita ini saklas rohaku moladong annong haduan sian HKBP Mampang Perapatan duduk dalam kabinet kerja mantap alay molodang marhohotson hasitongan uluh tongonom mahita terus ala tajalo harumalityo siya doon inna kan tapi tertakut korupsi misik ay bagu ay sutung muna takut piton ketika saya melayani di Raja Ampat ada satu hal yang membuat kami agak susah dan terus berpikir ala hudok matu hamok kamanginang molo di Papua molo mabangsa da si bangunon dang tu dia tolu M hape mek do gereja tolu M manang na alanyaha adong isu-isu taringok tu perpolitikan didokon amang padita atik na dohok do gereja ton diperiksa KPK hudok balo diperiksa lu jani hamu disi molo naing gabeon barbut HP di bagasan hasitong kau ngasalah hamu di sini ku manang na adong do hamu na marmiam-miam taringok tu pembangunan niku tu dasida ada amang padita atau nggak habiran muna di sini. Ala ternyata hamok kadamang dohot dainang itu dampak. Orang bisa saja bermimpi bahwa dia akan menduduki posisi tertinggi, tapi ingat satu hal. Mantan Presiden Amerika Serikat selalu mengingatkan, jika engkau ingin tahu bagaimana sifat seseorang, kasih dia jabatan, selesai. Botomu mak, dah sono dapat bain dugu, tahinion. Aka manginang sifata molo jupang ibadah akarus ni huri, orang na menggeruti bahwa wah inna torhulia dia tu jabatan tu ibana. Setelah dia memegang jabatan itu, tong orang mampu. Tong domad dokon, aku borak do api ang padita. Baru masa komentar. Angko sotolap do. Jala sebenarnya di situ kita mengadupi taringot tu keseriusan di turpuk tahun. Efesus itu coba bayangkan amanginang. Di Efesus do, oma ni Yesus sampai namoding. Di Efesus. Yohanes menuliskan kitab Wahyu di Efesus. Tetapi lihat dalam kitab Wahyu, ale Efesus nina. Bayangkan satu hal, kita sedang membahas tentang Efesus, tetapi mereka adalah salah satu dari 7 jemaat yang sangat dikritik oleh Yesus. Bahasa, dan cukup HP holan ruas na pistar hiton. Ale Yesus madokon, jangan pernah tinggalkan cinta pertamamu. Akka manginang isiru cinta pertamamu tahe. Kenapa boleh bereng inatta? Anggo cinta pertama tahamok kamay ng Jesus idu debe. Idu bahin na hamok kadamang dohok day nang gudang dojol malo dukom malo gabi ateis ay nabuhado. Nga malo to ibada. Ini tantangan. Di pasikolaw kamu manong yan na komuna to Harvard. Di pasikolaw kamu to Amerika Serikat dan Inggris dan lain sebagainya. Dukoni didok masono tuhamu. Una pula to gihono na marminggui. Edang prosyabe na martuhani. Hapi si kola minggu do bayon. Guru sekolah minggu musik. Alay du kuliah iba na tu luar negeri pitor baling. Sian na holokier rohana tu di bata
Dukung marsiajar iba na malo, gebe mangalo di bata. Coba bayangkan nak kamanginang. Itu tantangan lo. Maka na pitor ni rajuma don waingon, oh jo do HP lupa hiton. Sebenarnya umura hita lupa tu di bata dan uju adong pangujunan ale uju mamora. Uju mamora. Uju marlas ni roha. Ay uju marsahi titak kamanginang edeta tatap hamion nabungu di son inahita. Ale hola sehat tamu mau mere do diamu. Putar-putar ke kanan ke kiri indah hamu do. Anggo Tuhani lupa do kan. Ai itu to. Anggo ditiki marukil hamok kamanginang neng pasang ringkan. Ba ede mu nape rosudo kan. Adong nakanin sada ede nata ede hon 432 itu adalah salah satu lagu yang sering sekali saya dengarkan dari seorang mantan narapidana. Di Honibana buku di nomor 432. Sian hurungani indai bana. Roau tuho indai bana. Hitopia kamanginang molo ditiki di paru kiloni ba edite petong. Labok silu. Alai holam malua sian pangujunani ngabe. Tangan di atas. Oma. Terlu baru hita isi hadir yota. Akka manginang hudok matu hita parporanga donguluon. Parporanga situ tu. Unang-unang hamupin waing di tonga-tonga ni keluarga muna berkonflik don waing. Atar sona mekel mahamun waing. Mulak kamuan no siya notong ngumurhing. Unang-unang akka manginang adong doh siya tonga-tonga muna ama doho ina nakaning siya na si Teres. Sa tebyak kenang mewakili ka ama mo nati atar paringgas samu otik. Beda do na hubas, beda hubas-hubas dah. Molo hubas-hubas akay nang dang binoto, sa dialiling mapakyon no tiki. Ale molo hubas, jam nasong ay kusilong. Ale hubas-hubas do akay natan kay kamangkan. Notong do hamudang hatok madua. Ala niya maliliku. Di bay sa tabilistik non. Ago, matibal huin ay lap. Pati bisuin na mo siya ilap. Ago, ujung nga ro amatela nung terlaba, ibu ma, balubas. Nah, sini ukur ini bana. Asa pas tebal na inna. Jadi maklum mehidak kamangate. Saya bukan ingin mendiskriminasi. Ale fakta doi. Jadi sebenarnya marutung mahita akka amon. Karena akka parupon kan aga moldo atusan. Sa tebyak kenangate. Anggo kana jujur di substansi puji Tuhan. Ale sadar do mo kenang nang pe nong ditopa di bata alis ni parupuan bagak ali adong doy masesa alis ni isesa dukoni dilukis musik habis si tedi homma pelukis mu agung inde kan pelangi ilukis samu ma alis mereka sa tebyak kenang matibal hu gabe songon sinchan tayak kenang kabang sadar mahita parporangan dongoluon. Maka na nakaning pitor ridok do marhite turpuk taon dang mudar doho dagi kape alay aka harajawod do aka parhuaso aka sigonggomi hasyangan haholomonon aka todi hajahato na digijangi di boto hamuda kamanginang tantanga parjolo di hami padita ima molo adong konsep di hurie si suabulu ay tantangan doy parhuaso doy kan aldo si suabulu di sonang padita anggo hamu nanay marlauro do inna ay naripo hamu do hepek kamyon hepeng do boy do hono ta marlauro akka manginang anggo padita dang boy do hono songni dang ala padita bahasa hamu akka manginang molo adong konsep ta madoko marlauro berarti dang boy do disadetiki do hono muna dang polari kota hamu di hari dang polari kot lama-lama itu konsep lo dan saya selalu mengkritik orang-orang yang selalu berkata demikian ale mohon maaf ma aka jolman na barani madokoni dang aka nasere marroha dang aka ruas na ringgas marminggu dang aka nasetorus marsi hoho tutuhani dang aka na martangiyang alay aka nasohya marmingguido isi man nagumodang makomentari taringo to parhepengon ni huria dang ruas na ringgas marminggu aka nasohya marmingguido imakan nga lang situ hepengi dakke situ malakepeng arong hebe to hamok kamanginang situ mangalakepeng manang nung beda do si panganon niya kerong situon dang idahabe kebe hepeng saya 100,000 kan darok ya masay
Ale ima realita na terjadi hamok kadamang do dainang mabagebe gudang hagut turun masa na perpudiom. Hamok kadamang do dainang naniha kolongan, huliom maju tu hamu sada pikiran na sederhana. Ala nakaning didokon Apostol Paulus di ayat 20, ay tusido disuruh au na tarateon, asa marhiras ni roha au disi makatahotca songon na tama. Terkadang di dia do logikana, bahasa olo Apostol Paulus tarate ibana, bahkan mati di Rom, apa sih logika berpikirnya? Di dia do logika berpikirnya, bahasa si Simon Petrus madokon unang bae nau tersilang songot tuhaki, tutoro mabain uluku. Di dia do logika berpikirnya, uju si Filipus madokon omma hamatian nabadia, natorus hupai maima. Di mana logika berpikirnya? Alai logika berpikir tan waing akka manginang, seandainya mahusukut tuhamu. Amanginang, dia do pangiduan ni rohamu na taringo tuhama matemuna. Jangan-jangan orang amang dan inang akan berkata, muluboynya namang padita matemudum ma. Matebuhu hamu. Matemudum tahita. Adong dujol ma matemudum alay martahi-tahi naroa. Martahi-tahi naroa. Matemudum. Ay ngot tamudo taring otu si Paulus uju marjami ta ibana. At taribagajang ibana jami tanah. Molaw at tarpedek do dapalagajang jami takku. Ibagajang Apostol Paulus jami tanah. Adong natarpudum hati-hai naposo, dia duduk di lantai 3. Terpodom ibana hudul ibana di pinggir ni jadila. Medebu. Pak na. Anggun atau ropi ngamadokon imakan. Teh marjami si Paulus ya morpon inna kan. Ali anggo si Paulus madokon dami madihamu inna. Dang na mati bade na mudum do inna. Ternyata gebe mangulu do musik. Masuk tu sono nak kamanginang. Hola di si Paulus di masa. Hola di si zaman di si Paulus di masa. Artinya mula marjami ta padita di HKBP Mampang Perapatan unang murupamu. Ala nang boyaw panguluhon na mati. Baidu deh, sutung media bukan pukin akan. Barang boy panguluk ko hamu, si tohonay ma. Martangyangi piaw pituari pitubor ngidang boy. Alanya ha, tuak kena khusus di pasah di bata. Jadi sutung martai hamu songoni. Hamu kadamang dohok day nang naniha kolongan di bahasa Yesus Kristus omba contoh sederhana. Di tahun 1930 di bulan Januari, adong do sahalak misionaris na margowar si Graham Staines. Iba na magkubasi di India 34 tahun, jala iba na madirektor misi kusta di Baripada, Orissa. Alay di sadatik kihamok kamanginang ujubor hatiba na doho yanakon na si Philip usia na 10 tahun, dohot yanakon na si Timothy usia 6 tahun, maradi na sida di sada inganan alay di baga sa mobil na ima. Alay di na supadangaman hamok kamanginang pitoro akam garis keras yang menganut agama Hindu hati-hai, pitor dikelilingi mobilon, pitor disiram bensin, dibakar, mati ma nasida natuli. Jala dukon dievakuasi, ternyata nasida natuli mati marsi haulan. Berarti bapak na makaul anak ni. Au sugari mahamok kainang gabi inatan ni Graham Staines amadohonum. Asa terajumi parporanga dunguluan. Anggo hita madokon aikon mata abul ni mata. Ipon abul ni ipon. Mata ganti mata. Gigi ganti gigi. Metuha Kristenota. Ay Jesus ubahin na dikuti peneng dohonon na do bangsa Israel. Di perhatuban na do PHP konsepmu. Alanya engkau hanya ingin memikirkan tentang aksi balas dendam. Alingot tamu makai nang nahurokon. Dukon kasusi didokon inata nama namargora si Gladys didok masongonon. Saya tidak sakit hati dengan India. Dan saya tidak marah. Tetapi saya hanya punya satu permintaan dan harapan. Saya berharap supaya warga India membuka hubungan dengan Yesus.
Au sugari hamok kadamang dohot dainang di bagasan mohop miati-atina nga pasti mohop marsigorgor. Na pasti dang marbaritan dauli ibadah. Di sada negara Tiongkok taingok do kamanginang adong dosa dan sawah terasering terbesar di dunia maringana di Cina. Nasidon amat tahun halak Kristen sabana pergijang. Molo terasering berarti bertangga-tangga di gijang. Di si ibana aekna dukoni ibering ngamarsik. Ternyata na di saping nai tetanggana na puna haumai ditusuki gadu-gadui tabotor gadu-gadu tahe. Ana sopar kuta-kuta damu. Dijojoki gadu-gadui dukoni marhaluar matong aikon. Gabi penuh ma sabani tetangganon. Sugari hamu perseba hamaronomu. Maka narong is edi takoto manang edi honi artis ten nong. Alana hubereng idu paredinan nong. Ay nunga mupat be talutuk. Ay nunga sega gadu-gadu. Gadu-gadu may. Alay diuleba na omma. Parjolo do di isi ibana haumani na dilabung nay. Dukon gok baru pe di isi ibana haumana. Napuna haumay na maralo tu ibana madokon agu nga mahu piaw ini ibana. Au majujuki asa dapat aik hapi laus di sihun ibana. Dukoni di do ibana masonon. Bapa, kenapa Bapak melakukan demikian? Kemudian dia berkata seperti ini. Karena Yesus memerintahkan demikian. Kasihilah musuhmu. Dukoni didok mamusik sonon. Isi duhuru haji Yesusi. Siani may bana mamukka marjamita. Berek kamu nakan iliturpuktai. Ahama si pakyok ta si patutta. Si patu haring gason. Marbarita. Akamang aro meron si patu mutahe. Ingot damu merek ni sepatumu kan? Itu. Maka mungkin inang mola kamaton ulang tahun ngasi orang terhirim ibana pengennya sepatuku nanti yang tajam itu inna karena orang sepatu natazomi kan 70 picur ada kayak pakai yang soni mana ngolah sepatu bodoh udah tadi kita parkuta-kuta picur inna kan HP inna ton dan itu hor na picur kecewa amat kan kecewa alani sepatu maka adong do niingok naujitiki bulan 12 alani kacang doho kebang layang maputar ma itu to maputar ma balangan inda alani sepatu buru pe persoalan kamanginang ido bah na roko parporanga donguluon alani ido eko bisuki ta nah didok nakaning marsipatu mapak muna laho makaringgat cobarita nauli par damiani nakaling tu sono kamanginang marsi sepeda motor do dang mardelepat ali si Paulus mardelepat do be molo nakaning marsepeda motor mulibana margel pro goyang lutut pro mardelepat do ibana di dalan ibana sudi makana adung edete di dalani Yesus tano dohot nah adung gipikiri hamu disi di dalani Yesus tano dohot laut pas do ede pas alahia do Yesus mardala di gijang ni aek itu to makan ay molo marid di pihita kamanginang ekologis do si kola minggu ni hagabi pema na umura perjolo maretong ito sada dua tolu anak ni sinuaki si Sem si Ham jijapet do walu manasida di bagasan parawi tolu parumenna sadado dukuni dok sekolah masih 7 amang inakan masih 7 amang iulah ku muse sede 2 tolu oke anak ni si nuaki saya ham si japet oke tolu walu manasida di bagasan parawi tolu parumenna sadado inatai masih 7 amang ma ngata boto logika na di dia kan ay nga di goar ko sinuaki dan pole ko jowo be
Makanya orang Batak kalau di BGP di ngamar lomar matematika. Dan ini tuh cara berpikir yang sederhana. Makanya ringkas beka mau kena komunai sekolah minggu kamanginang, saya jar guru sekolah minggu, saya ada 2 tolu. Tantangan taruno yang kamanginangon. Ternyata fakta membuktikan bahasa gudang nuaing ruas ni HKBP naso apala marsi hoho be taringo tu namar huria di HKBP. Apalagi akan oposo. Alusna sian uzu sekolah minggu penasida dang di beta-betai. Dang di beta-betai. Arung ko salah padita ni HKBP sahutakku marohonon. Jala holak kubigi idinay pitor sudedu akayanak kondat ni HKBP mangedihoni. HKBP inakan huria hatu buakku. HKBP huria ha gudangakku. HKBP huria ha holongaku. HKBP saya masihol duau tusi. Beri kita kamanginang. Molo hita halap Batak, molo lau hita tu sada inganan, ahmana tausung. Parjolo habata hotai, paduahon garizattai. Ketika kami berdebat dengan PGI terkait tentang membuka HKBP di Papua, mereka berkata seperti ini, mohon maaf Pak, kita sudah punya file data bahwasanya di Papua tidak bisa didirikan lagi HKBP. Halai huruf matuna sida. Buhaba henom. Molo halak Batak, nga adong prinsipna, me pesi hapor, di jujung do, uluna, nga songunibin waing hita halak Kristen, halak Batak. Lau tu sada inganan, dang pos rohana, dang lasi tutu rohana, molo dang adong HKBP di si. Ujung na jong ma nang me dukoni. Lembel gama. Dak kuboto mampang perapatan unda julu songor di historina. Me do barjulu. Dukoni lembel lamangirpa. Bahasa soni hamok kamanginang. Ala nunga tahanguluho Kristusi marhiti HKBP. Heado masa tong soni di tarutung. Ay bahasa dang marminggu ho. Ena sohala Kristen do ho. Ina pimpinan ni HKBP hati hay. Daong dang halak Kristen now. HKBP do ina. Jadi do ubay norok kamanginang. Sada sisi eksklusif do hita do honan ale inklusif. Akamanginang menarik do on hupat orang Tuhamu. Molo Yahudion mereka eksklusif. Kekristenan itu inklusif. Buah HKBP. Nampaknya HKBP itu eksklusif tetapi inklusif. Hidup bahin na gudang do ruas ni HKBP dang holak kalak Batak. Adong do na huboto Cina. Adong do na huboto Manado. Adong do na huboto halak Moy. Adong do na huboto halak Jawa do akanasing. Dak tadokon ikom merga sirigar do na buhay rotu mampang perapatan. Sedia pa pungo merga sirigar portibyon. Dang adongi. Tarangkul do sudina sida. Dan satu kehebatan yang saya katakan bahwasanya HKBP itu inklusif adalah piga huria na pinazay ni HKBP. GKPS, GKPA, GPPD, dang neng martahi neng manggulu jol mahita na marhurion. Alay seretiki iko jongjong do nasida hot. Ido bay na sada siya 40 Peter dokon HKBP majujung baringin ba. Anggo so marhite parsi hohoto do kamanginang telu do hita na marporangon. Maka na hamok kadamang dohot dainang. Jangan saudara mau langsung berkata, pokoknya saya harus menjadi apologetika, orang Kristen yang hebat. Marsiajar majo. Ibarat kamu na yung ka-konten na baro na kamangina, kagurang gua ka-apologet kekristenan. Nang peso marsiajar teologi gurang gua kan. Adong do na huboto apologet Kristen na hebati, dia bukan STT, tetapi dia SE, sarjana ekonomi. Alay, basic ni iba na taringo itong mga tusihatan ni Dibata. Luar biasa. Luar biasa. Nang peso ikon estiti. Alaniyaha kamanginang ikaw hatahonok kutuhamu. Karena satu fakta yang membuktikan ketika Yesus Kristus dicobai adalah barang siapa yang tidak dikuasai oleh firman Tuhan, maka firman yang dikuasai oleh iblis akan dipakai untuk menguasai saudara. Ikon hatani di batado hape
nga mangarajay hita, tak kita mangarajay hata ni debata. Beda di dati. Holan yang ujian do ekot tak kuasai kan? Aleko dikuasai do hita. Ketika kita telah dikuasai oleh firman Tuhan, maka kita akan mampu menghadapi serangan iblis itu. Ningot akan manginang 20 menit na ito. Ningot hati kay adong do edde ujung mahasiswa hami molo saat tedu dohot ibadah malam. Molo hati hay 5 hari manasi beribadah. Alay do zaman nami tuduh hari. Adong dirokot di sini. Unang soboto hamu, indah kan? Baru dirok usek yanggo si polisi songon si ngadui na mau taot mangalului nanaing si boduton na. Dingot tamudo na dirok ni Jesus tu si Petrus, ali Petrus nga hutangnya koko unang mitop hapor siyamu dan naung disege si polisi do hamu songod dahano taboto do disege tahiyak kamangina disege tak yang masige be. Oh, nga langsung namarsaki boras mo te. Boras namarsak. Anggo jamatan na julukan, mamiyar jukan baru mangarogo kan. Ternyata hudok matuham wak kamanginang. Si polisi bot ibereng do isi manang si botok kuju sa mampangojo. Isi majonggol na disonin na do. Ibereng kamu do kan taringot tumurit ni Jesus. Oh, odo jonggol na sada. Si Dio pepengon, si Dio puro, isi may. Si Judas. Iberang masih jonggol na, oh si Petrus. Oh, tarodo diakui sama makatay. Itakku bibana. Alay ida. Mula do musik rohani si Petrus. Alay si Judas. Dang mula berohana tu Yesus. Ditutum malomona. Ido ubahin na pertobatan sejati adalah kembali kepada Yesus. Bukan kalau na tangis-tangis oa-oa. Karena menangis belum tentu bertobat. Karena ada air mata buaya. Bahitar madogi. Karena ada air mata buaya. Jimolarong hito nakamay na si tersidu-sidu na indah hita. Korek siyamu madirimu. Dinatangisi ho, dinatangisi hita, mula do hita musik tu Jesusi manang nadang. Ala songonon akamay ng konsep na. Dia do na rohani, mantan pelacur atau mantan padita. Halo? Mana lebih rohani? Mantan pelacur atau mantan murid Yesus? Mantan pelacur loh. Itu tertulis dalam kitab Alania. Ai dukon ro ibana tu Yesus dang diulah hobbe. Dang be. Dihanguluh nibana nama hatai. Alai si Judas Iskariot mantan murid ni Yesus. Jadi molo adong haduan jol mana masuk tu narok wa kamanginang setai bete. Mudah-mudahan masuk tu surga itu sudekan. Badang aru mangamet ton baru. Mudah-mudahan tu surga itu sudekan. Amin. Tong dang amin. Bah. Gebe ragu dah mangidamu. Molo adong sia tonga-tonga haduan. Napola gebe masuk tu naroko baju pang hamu dosi Judas Iskariot. Bah, ini so do Judas inna hamu tu bana. Itu bah. Ay abalihata teh, ay basa tu naroko-oko inde kan, ay mantan murid ni Jesus tu hau inde bene. Jeho, asaru baru mantan padita inna. HP na masuk tu surgui, bah, ay udah do bang, water masalah mina julo, alay basa gi masuk tu surgo, ay mada mantan panakku hiad wow, idok si Onesimus masuk ni kan, si Onesimus deh, mantan panakku hiad wow. Ale ditakup Tuhani maau di pagudang-gudang ma terjadilah transformasi marsi hohok mau di bagasan haporsioni haleluya makana ola dua do hamwak kamanginang kebahagiaan na tersurat di Bibeli parjolo molo mulak parjahati tu debata marlok saloksa suruh-suruani martobat tangan ngamudak bibana ale na paduahon na martua ima martua do na tumangihon hata ni dibata jala na upiopsa na dua pityo pamu na dua ipi molo parjahat mulak tu dibata habang sa pardi surgui marlas di roha aume parjahat dua na padua hon halak na tutu martua ima
na tumangihon hatan ni debata jala na upyopsa. Posroha ko kadamang doho dayna. Ala gudang gope parporangat ta tujuluan nyarion. Mangadopi akka ketidakadilan doa akan nasing nay. Alay pangidua ku Tuhamu, jangan sembarangan memukul. Apostel Paulus madok songonon, aku tidak pernah sembarangan memukul. Aku membuat sasaran dan target. Asa unang saya hutubuki habis menubuki luhu. Hati-hati akan manginang. Ada orang mengatasnamakan keadilan. Saya sedang memperjuangkan keadilan di Indonesia ini, indah. Habis menubuki luhu. Kenapa? Dasarnya tidak ada. Cara berpikirnya tidak jelas. Holan perasaan sebing. Ay molo holan perasa sebing do hita akan manginang neng mengkritik itu tidak punya dasar. Alay molo tadokon omma. Marasing do hapor siaon, marasing do jolma. Saya selalu ingat ada kata bijak berkata seperti ini. Jika kepada Tuhan harus iman, jika kepada manusia harus data. Nah, dapat ratanay. Molo tu dibata haikon hapor siaon, alay molo tu jolma ikon data, omma datana. Sehingga kita tidak sembarangan memukul. Alay jelas ma tu dia du tujuan nata ulahoni. Tu hatta mamasu hitam, tajalo ma tutung, kuaso nasihat Tuhani, talhuluk haluaun dohok podang ni todi ima hatani debata. Amin martang yang mahida. Moliati ma Tuhan didinggan di basam nama masu hami. Na paluacok kami madai. Na tonggi naung pinarademi. Takas do di botoho Tuhan. Rap mia do hami nuaing di portibion. Dohot nanaing manusay hami ima sibulisi. Alay Tuhan, nangpe di portibiok kami, alay dang portibiok kami. Positutudo rohanami ali amang pardinggan basa. Urupamu hami agkahala na galyon. Asalam marsi hohot hami tutu, magkajongjok kon hasit tungami. Marhiti hatam na gabi dasor di hami. Asa hohos goting nami. Asa unang Tuhan di palidda na masa di portibiok kami. Gabi makorhon hadusaw di Tuhan di parnguluan namion. Posrohan nami aliamang pardinggan basa. Luasom mo hami marhamonangan di bagasan Kristus. Naungtuk Tuhan mangalion hosana bahin tubus nami. Asa unang magopo Tuhan halujon nay. Jala magopo Tuhan parnguluan nami. Tuhan debata tanya ko kami matuadupan munasun badiyay. Di tonga-tonga ni ruas ni Huriam natongon di bagasan parukilon totong maho Tuhan na mangalihod tu nasida las ni roha tarlumubi ma aliamang pardinggan basa dinaung nyalapmu sahalak siyan na posom narong di Hurion totong maho Tuhan mamasu-masuk keluarga na tinarikon nasida asa diuduti nasida Tuhan pardalanan ni ngulu nasida maniru haporsyaon nong tinarikon jala diajarkon ni naposomi tu nasida. Asa ima Tuhan dipayhuti-hu nasida. Asa unang gabi matat hasusaan sugut hinorhon ni naso tarihu di bagasan hasitongan. Posro hanami Tuhan di akarwas ni Huriam natongon di bagasan las ni rohana hinorhon ni perayaan dalam peringatan ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Paso-paso matuhan nasida asa magudang di bagasan umur lam gajang umur nasida terlumubi matuhan lam matoras di bagasan haporsyon na postituturuhan nami dia kerencana program na adong di Huriamon totong mahotuhan na madungani terlumubi matuhan dia ka rencana na macebalga na naing si patupaon di tonga-tonga ni Huriamon ho mama Tuhan na mangurubi sudi ruas di Huriamon asa marhiti rohan na ria rohan na marsiho dohok marlas ni roha tarnumubi matuhan dia ka kepanitian nong pinabakit urupi manasida Tuhan asa dipilihon nasida sudi halujon nasida asa marlas ni roha nasida laho makirim muse Tuhan saha di homa parngulun namyon dinamangulu manang mati pihami rapoko mahami totong di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matuhatta marhiti deta senbukwe di nomor 627 ayat sada dohot udutna laus tapapungu ma peliatta.
batangnya komba piliata. Ali di bata ama namin na di banua gijang. Hodo harorani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasyag kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo dito nga tongani huriam doho di portibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti toldim. Asalam hutad na hami gudang di silehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajonmu, sesaw tumalomo ni roham di banatongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusa nami songop panisa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.